dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pappedalle teppe, koe topa nikmat kehidupan, nasaba narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi haddese'na makkeda, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi sibawa massahaba iko idi dengan kematian. Nasaba setiap matinroki kuwenni itu adalah kematian. Makanya paddoangeng kaminang malampe ri lalenna agamata, iyanaritu paddoangeng riolo melona matinro tassiddie ata. Justru narekko ibukkai dua tellu kitta'na tau panritae berkaitan masalah doa, onronna kaminang malampe paddoangenna tassiddie ata, iyanaritu menjelang tidurnya, dibanding dengan doa sesudah sholat. Cuma iyaro idi paddoangetta ko meloki matinro, biasa iyalai kaminang maponcoe. Bismika Allahumma ahya wa amut. Atau baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iyanaro biasa sibawa itambaini suratul Fatihah, itambaini surah Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi. Niat berrungeng okko pala limae, nappa yassapuang okko watakkalewe. Pak makkedai Nabitta mandi ayat. Jadi iyatu yasengnge mandi ayat, iyaro ayat e barakka'na yassapuang okko watakkalewe. Jadi aja takkeda narekko engka tau pura millau doang nassapuang okko watakkalena, Nabitta tu pigau'i, nasaba yako melo'i matinro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi, nasunnakangngi Nabitta yabberrungeng okko pala limae. Nappa yassapuang okko watakkalewe weddingngi isapu. Enaro yaseng mandi ayat, makkedai bicara ogina, isalipuri akorang watakkalewe. Ko pabbicara ogi. Tapi ko bahasa Indonesia makkedai mandi ayat. Bettuangenna, pada makkelalai dio, Pak, itu koto dio, ibolo watakkalewe, tapi pala limae mi, de to nia miccui. Makkeda kamase ke makkeda yabberrungeng namiccui nappa nasusung ko watakkalena de. Makkedami mandi ayat bettuangenna yassapuangngi. Iyanatu ko to pura millau doang, yassapuangngi, tapi engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding, makkedami to panritae, masaro lebbi inarekko de ni yassapuang. Kega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imanta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi limae laiyolo. Iya, jadi dena makkongolo makkoe, ibacai, Allahul ladzi la yadurru, igiling. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma daf'annal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani balokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupai. Nah, makkiro, apalagi kalau kunut laknat. Wah, ayya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi laigilingi pala lima laiyolo. Jadi engka kamma tau taruntuk millau doang natakko napakasigilingangi limanna laiyolo, takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau, iyana dena pada nissengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkero yakkutanai kada magi nakkoro supaya tattambai paddissengeng. Iya. Itu agamae kan makkero, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabl naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya paggureng okko jamaah, kira-kira aku de napake. Aku 2 jam melo tamatinro ni baca. 2 jam pinappa selesai. Yako tette 1 na tello matinro, mena dapi subuh depa tu matinro. Itu dia memang ada, iyanaro ampai to panrita nalami iyaro kaminang maponcoe. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur keciceng, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sada e tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tongenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makanya Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah akkeppa ko melo i matinro, napodangi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Siaga ro angka'na je 1 dirham, kaga pangumroh koe. Ma iya ko kira-kira sekitar, lebih lah 4 juta, 40 juta, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki mega ga passidekkata, tabaca ni Fatihah. Iyanaro nabaca, pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca keppa, engka, tapi engka tau panrita, natambai giji ro aga biasanna makkeda, iya Fatihah pammulangnge Nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroe sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuo gangka matewe. Nappa iya keeppae, kedua tau matoammu, guru-gurummu sibawa alemu. Iyanaro nagenna eppa. Jadi illau dongengngi, engka na makkoro, engka to nabaca bawami. Akkeppa, engka to naperuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lokko ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa wa kulluhum masahina wa masahi masahina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkeda makasi atu rejjing sakkada pekko sicarana, akkada banni, upatatteppai appalanna Fatihah lokko sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, kesanna mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya miko makkedaki, pabbaca banni Fatihah, tabacani. Tapi iyaro kan mancaji paddongeng. Iyaro ko agamata engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus. Esso engka khusus. Atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus. Malaikat, nabi engka khusus. Jadi istilahnya dena pada-pada mana, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat e engka la istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka la istimewakan. Kegani ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat, ayat ru'ya iyaro. Namo de natala paru'ya. Nangka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet. Bettuangenna aga je sehere. Iya ko engka tau toli melo makkiri-kiring ilmu hitam, apa jittomi tu napake, de nalette lasai ko tania jing. Iyanatu nakkeda ko haddese de tu gaga lele, lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kui haddese e, tabukka ni gare haddese na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bolae pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, wapallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agami pe palette, jingnge mi palette. Jadi jingnge, Iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabat e, pada-pada miro akkalatta idi biasa, Pak, makkeda sahabat e, napodang Nabitta, "Mape ko to pole siruntu sibawa tau e na to malasa." Istilahna loki okoro, sideppeki, natakko macaweki, magi naletteki tokki, pada kopitte biasa tau. Magi na ko to sigessa, nalette. Berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de. Jimmi palettei. Nappa makkeda Nabitta, napodangi sahabat e, Pak, depa namateppa manaro. Panas ai, naialami je. Makkeda Nabitta, iyako makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappa engka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jika makkiro, iyanaro, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamaselang. Makkeda lette kai na setami palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de naletteki ki. Kan makkomiro. Iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo aya okko korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta, niga baca ko pura massempajang parellu hadis saja. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangeng. Aga maknana ro makkeda pallawangi sibawa suruga mateangeng bettuanganna? Iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere sellang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraisyah, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, naru okkui engka ko kitta e narampe tau panrita, iya engka kajiwi haddesa e, ulama paha desa e makkeda, iya ko sempajang biasa, selain sempajang to mate, deni tariwa barakatu. Jadi iya ko sempajang biasa, makkeda bami, "Assalamualaikum warahmatullah." Deni tambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambaiwi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Purai nataliti to panrita makkeda, kega wettu nabacai Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu cappa'na, makkedai sahabat, iya narekko massempajang to mate. Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bangngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyopo wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Iyopo idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de nalai, itu. Jadi, Pak, iya tu bere sellengnge ko sempajang to mate, notui limae, massamangi to mabbere sellenna ilukainna limae. Maddekae. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta, jagaiwi karoma sekke'na sahabat. Jadi istilahnya pada lo ini di mangko pada Basnas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Puro pakanjaki atoro-atoro'na magi ko ele ina magaru-garu. Nantalla ca'mo gudangnge, magiro nengka magaru-garu. Iya ko tamasi ina samanna engka tau pura malai, natalla ca gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, meloka jagaiwi nulle engka tau je minnaui. Pak, idi apa je suro jagai, monro siseng ko napodangnge, kada patama ka ko ri laleng, ko ka ri laleng, monro la ca pole saliwengngi. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga tau lao malai iyaro gagae naparikompe, napariattarongi, nasedding abota pada tikkeng. Natikkengi nasa iya napale minnau wisakka. Natikkengi makkeda iya nape minnau wisakka. We, napodang mani hanasa we, addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwaseng ladde ro degaga nanre de. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Oh, anakmu maliwaseng, wajib, tongan iko memang nati panre, ku iko na dega muanre. Ya alani. Nalani, moto sisenna matinro Abu Hurairah, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e nakkeda Nabitta. Aga naseng tamummu Abu Hurairah? Tasselengi Abu Hurairah, manesseng Nabitta ro. Na depa nengka upodangi, makkeda Nabitta, aga naseng tamummu naseng. Mani gare ya Rasulullah, engka bainena sibawa anakna kasi maliwaseng yampai naleng, makkeda Nabitta, mabballe itu. Podai kada mabballe ya tu, tapi engka mopi tu ko baje, makkeda Abu Hurairah ya tonang, kalau tikkangi mana kata makko apa balleanna. Isenna wenni pemanna, engka tongangi natikkang. Nasa, de ulappasakko. I, muballe mappale wenni riolo, nasa de kasi, iyaro wenni riolo mabballe ka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ku bolae. Na de kau panreangi, ka kasi tamukku, makkeda Abu Hurairah. Sianna nengka, naseng onna wenni nengka dikasi gaga ko panreangi. Iya mo manre tu wenni riolo makkeda, alani pale, nalani. Isanna lo si massempajang subuh Abu Hurairah, makkedasi Nabitta, aga naseng tamummu Abu Hurairah? Makkeda Abu Hurairah, we engka gare tamunna ya Rasulullah, iyanaro napada naseng, mabballe itu. Kada Abu Hurairah, injo na tau tu nakalasiakku. Nasedde, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni, makkeda Nabitta engka mo itu tajengngi. Sisenna malam kati engka tongangi, natikkang. Nassiorenni, makkedani Abu Hurairah, deno lappasakko. Meka bawa ko lokko Nabitta nassioreng. Na depa nasubu jaji tuli maddojani Abu Hurairah koro tajeng apa mitoi ko leppa ina sedde to siaka perrangeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subu, nakabbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, "Weh, betul no, Pak matinro tudang." Moto Abu Hurairah napodangi naseng. Aja namubawa ka lokko Nabi Muhammad. Nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okkonroangnge natalla cak pole saliweng. Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko caramu tama na ditallacak tu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya nak tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go Pak Guru. Tapi mappasiseleki. Lau Pak Guru ko lappassengnga." Lappassengnga naseng tapi lau Pak Guru ko. Makkeda kega wola tama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namubawa ka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utama ko pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya Pak Guru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tama ka lokkoe, lalo ka ko pintue, wedding to ka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na de gaga goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko Pak Guru ko, tapi lappassengnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututu i jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tama ka, Pak, mututu bangi pintummu. Mututu bami, mulaca bami pintu, namo mulaca tama toka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca i de tau tama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappessangnga, ai nalappessang. Naseng kana tawaku, sisenna lo si massempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lau tikka, tapi we, engka sia napasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga?" Naseng, "Napagguru ka makkeda agai, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama ilaleng." Makkeda Nabitta, "Riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iya biasa ibellisi." Makkeda Abu Hurairah, "Ceddena." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi iya ko engka gaga itu tu naciaki ko nani jing, ibaca ayat kursi. Iyana tu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yasseppo supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makaladde tega gunana, maponco tongeng moha, apa iya tu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, lele metiro ayat e. Pada kulu Allahu, Puang Allah Ta'ala mana tu? Tegere. Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala mana ro? La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Puang Allah Ta'ala mana? Jadi, iya tu ayat e, sesa engka tu tau mina jello, engka lokko Nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello mana? Allahu Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi dia juga, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko tu ilalenna ayat kursi, lari lako mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nengka tau baca iya tu gaga, napake massubbu agaga, napake untuk pake salama, tapi okkomi pa hikmah napake. Iya tona tu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Iya nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro mimmi napakanjaki libunna de kasebbona. Naoki, nappa naleppi, male sima yako ya ajana. Tabaca bawang. Pak yako isima igattu sia tu. Tama WC we mancaji masalah ya, Pak. Napalaba Imam Malik, tapi makkeda Imam Malik, hati-hati ko sima. Salah paham mau. Jadi itu ko akidah, itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae, mega je makkokko apa. Cuma iyaro akidah e parellu ipallempu, apa iya ko bangsanana tau de na makanja pahanna pakei, nasenni iyaro pasalamai. Nasenni iyaro pasalama. Pada ciccing itu, oh, maka hatu ega ciccinna tau riolo naseng. Iya na makanja napake ko padangkang. Cicciro. Engka paramatana naseng, iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko pa, aga asenna, tau mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka aro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa, nayakini maneng makkedaka. Metta mana magguru, magguru. Uite ka, pekko i carana tau panrita riolo e, nengka je palaba ipake sima, palaba pake anu barakka. Lau kaji, lau kaji nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah paham. Tennia ro masalah, idi masalah paham. Makkuiye. Makkeda iya ko engka aga-aga papole guna, wedding tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng mappaddua. Jadi iya ko yangga i makkeda iya ciccikku passalamaka, salah ladde itu. Iya. Tapi iyanaro to panrita makkedami Puang Allah Ta'ala sininna nu napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccingnge paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangnge akkegunang. Padai apie. Ipake mannasu. Nasaba pellana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai apie makkeda apie ni nasui nanrewe. Itu kiro. Ite gare, tatanu maneng gare. Pabbura. Iya ko mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu makkeda, "We, pabbura pasaui peddi uluku." Salah-salani tu. Tegere. Tapi kaya nyeru idi masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol napaja mapeddi uluku. Itu mappaddua tu, iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, ampai tu makkeda pabbura, tennia iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki ke anunna Haji Rusdi, Bupati Mamacawe. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko yolona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedani mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedani mengobati. Tessamo bicara ogine ro, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iya tu ampai pabbulu pabbura ko pasae tu pakeni, oh, namaka tu lasa naburai, deni napasaui. Jadi, lasa, kasi tau makkutana pabburana iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napau maneng. Ka makkedani pabbura. Iya ko muanre na de nasau sabara, ko kana burai memang mi. Jadi iya tu dokter, de tu nakkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Gitu. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji loka maki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburaiki takkeda, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani naburai sabarani, ko de nasau, apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoro tugasna mabburani, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoro e pasaui lasae, Pak, de nagaga, iya ko dokter ahli kanker, tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu, jadi makkuami tu anunna. Jadi ko agama itu tapahami. Pada de tu gaga mappamulai, ko rappa lattu Juppandang tasappani gare makkeda maneng itu mengobati, de gaga makkeda menyembuhkan. Apa nengka dottoro nakkeda menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi iya ko to mabbura, maruqyah pada mungkin tau tu naruqyah. Makkeda maji anu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de nami paja tu jeng kamu ro nakenna lasa, ka de mi mettu Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, kemana gunana to? Termasuk iya tu Pak musyrik to, iya tu pake batu mahni. Pak kan makkokkoe to, iyaro nabalui Cina itu. Engka tu lai paddakke okko limai mabolong, engka tu ya golong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappadua to iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Yapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro riaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkoe he. Tania paramatana, makanja okkomiro nataro keistimewaangngi Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, yokkomiro apie nataro pellae, pellae mi nataro ko apie, yakene naleggai pellana, namo tanasu nanreta sitengnga ula de tona manasu. Ko pellana mi nalegga, iyanatu ampai Nabi Ibrahim, ina 40 iha essona, 40 wenninna laitunuki lalenna apie, de ana marigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engkamui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soi ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de mapella iya urasakan. Makkiro. Jadi iya maneng itu napake na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iya tu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je senaro, Rabiah ga Al-Adawiyah rosana makkeda, namukko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namaseimukka de marigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namaseiku Puangnge. Itu, yo po api di makkeda katopa tau sala-sala batena magiana ko neraka mello. Itu ko kino bettuanganna de gaga wedding makkasola papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng. Menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, biasa curitangko gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakkoelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Laitembai gurutta de nakennai piluru. Ipalesse i piluru. Iya bammi ro keyakinanna de to ga bacana. De ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati, makkeda, namo sipulung maneng tauwe melo solangika, ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Makkotonga. Itaniaro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, po, kemana dia baca, kani ulau bassie nala kemana. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibuai, de namungkin yase akkibuana rupa tauwe na kibuana Puang Allah Ta'ala. De namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibuai sanjatae, yope watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Oi, iya ko iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. Melo tesi, matteru to, Pak, keyakinangnge sisala. Gitu, makkiro. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo ko engka gaga nanre nakkeda, lasai nasa, alai pabbura. Iyanaro engka bicara makkoro, yopi di makkeda kenro lo yala pabbura, iyanna yanre matana allongnge. Itu manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya, takanan na iya. Aga tau dei pananre na malasa memang na. Iya, makkiro jadi, iyana keyakinan napake tehe. Jadi ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi iya ko iya, aja na ibaca iya la paddoangeng. Iyanaro nak makkeda, okki laleng agama engka khususia, malaika engka ipile, malaika Jibril. Pada itu wettu-wettu, Pak. Pada itu wettu-wettu. Iya je sitongenna, namo de acara masubu. Aja tasalai masigi, ko de napita tanah. Namo de acara masubu, onroki masikiri-sikiri. Nopi manu e, nappaki massu. Apa iya tu manu e maccaladda, de nakolo-kolo. Macca tu manu e. De noni ko de nano malaika e. De noni tu manu e ko de nano malaika e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu birang tuli makkoto, mattello. Manu lai. Jaji de nano, de noni tu, kira wettu noni manu e. Tette 11 liwa. Atau setengahna siddi moni tu, moni silele. Tania tu mappacekkeng e. Tania, normal e, te. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta hadisna makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaika. Nataliti wi okko Amerika, apa ero Amerika magala memang to memang missengi rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Na iya malaika e cahaya putih. Nita memang to malaika e. Jadi iya kommoni manu'e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okku itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu'e? Iya ko seperdua malam. Iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaika aku tunno khusus. Yang kedua melo subuh. Moni toto. Tette 4 itu moni ni, sitengana 4 moni. Apa malaikat penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinro na teko subui. Mammalada tinro na teko subuh mage nasaba dua kelompok malaikat aku tu siruntu. Engkai malaikat penjaga malam e, engka tu malaikat penjaga siang e. Pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoi siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wennie, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaikae. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaika. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subuh. Iyanatu ampai makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika. Nasaksikan malaika, nasaba dua kelompok malaika. Iyanatu ampai makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaika millau doang. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa nillau doang malaika, tania to je tu eganna, imonri pi na maega. Tapi iya tidi to kasi-asie, assidakkaki, ko iya, aja takkada sogi, Pak, assidakka de tu le kale passidakkana to kasi-asi. Pak, iya ko engka tau kasi-asi 10 sebbu dina nassumbangang 5000 na 50 tu persesseng. Waramparana nassumbangang to. Ini kale. Misalna engka tau okko 100 juta dina okko bangnge. Engka to tau kasi-asi 10 mi sebbu dina perikanto, degaga dina okko bangnge. Nala iyaro dina 10 sebbu, 5000 nassumbangang okko masigi e. Berarti 50 persen waramparana nassumbangang. 50 persen dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta okko bangnge, na 54 juta massumbangang, apa wedding pada padu sumbangan tau kasi-asi. Jaja mo cigo iko tau sogi, makkada bae sumbangakku cedde mopa iya tu. Ya mulle kale tau ko sogi kasi-asi. Iyanatu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de na mulle kale ko sogi no. Apa ko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina na saya ala mana bawa ni. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkada ala mana bawa ni bakka sokona. Pari ko de na mapeddi isi. Apa makkada we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mapparsen ni. De nakkada Nabitta, 200 sebbu de, makkadami 2,5 persen. 100 juta dita sakka na 2,5 persen ni. 1 miliar dita sakka na 2,5 persen tomi. Iyanatu ampai tau kasi-asi ko 10 sebbu dina. Iya ko nabberengi 5000 berarti 50 persen nabbereng. Iya ko engka tau sogi na melo to mabberengi 50 persen na 100 juta dina, abberengi 50 juta. Mapeddi isini. Makkiro. Jadi pe makkadaka, salama kasi-asiki, assumba memenni. Aja tatajengi aleta sogi, apa de nantulle kali sumbangatta ko sogiki. Iyanatu ampai, Pak, makanja tu ko to kasi-asi. Illau doni na to kasi-asi matteru. Mega gangka. Itu. Iyanatu nangka tau panrita makkada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai. Nasaba mega nilaina passidakkana tau kasi-asi na to sogi. De tu gaga kapang tau sogi hukum sige. Tersinggung, tersinggung kamma ya. Pak, itu ku tau sogi, melo memang tu mitu singgung-singgung cedde ko mani. Oh iya, jadi makkedaki 5000 mi nassumbangang iyanu, iya 100 sebbu lau kala, de takala, ikalai. Apa 50 persen, apalagi ko kata 10 mi sebbu dina nasai. Abbere banni tu jabana. 10 mi tu sebbu, boy, na 100 tu persen dina. Na bere ni. Idi tau sogi ko 100 juta dita lo mana ni tala iyaro 100 juta tabawa tama masigi na pawa di pada-pada mi, pada-pada mi, de patakalai he. Jadi iya tu apa makkada aja tamaciga idi tau sogi makkada mega mabbere, iya ko takali sibawa eganna waramparatta de na siaga tu. Jadi salama miskingi, ta asidakkaki. Tapi mega to tu tau kasi-asi maka cigau. Nasaba Nabitta tau kasi-asi maborro na caccalana Puang Allah Ta'ala. Pak 10 tu tau dene ita ko Puang Allah Ta'ala ko sinumon ria bokori. Kega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, mega to tu tau matoa malampe nawa-nawa. Matoani na tuli magani ro kasi dara kumana owe urusu'ni atutungammu. De namo pak namo loko dara de to muat dara. De mulai tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu angolo amateangi mo nama-nawai he. Antuli manna manawa tiasa tau matoa malampe nawa-nawa namo appo na nanu manatto. Magani ro appoku aga naro nanre kenro niro lattu ke. Manakka tuli ro nawa-nawai. Alemuna. Na cicca Puang Allah Ta'ala tau makkero tuli malampe nawa-nawai. Kemudian, makkunrai na makurasiri. Iya nacecca to Puang Allah Ta'ala. Iya mana napattitto iye. Iya, toli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacecca mana Puang iye. Itu. Tau panrita namango. Ulama namango. Melo mana murusi agaga. Angkasianu, alena si tama, engka cedde-cedde, engkasi alena tama, engkasi agaga pole, alena si murusi. Pokokna, nakatenni maneng. Wah, iya bahaya. Sininna organisasi alena mana makatenni. Sininna jama-jamang alena mana mai murusu. Namuji ro pengurusu masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau mako tu, Pak. Ya metto tu pengurusu masigi maddupa-dupa. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris, kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappel, alena mappatuo lampu, alena mappajala AC, alena to bang, alena to kama, alena to mancaji bang. Goncing Inggris ya tu. Dega mena lagi teh, alena mana me murusui. Pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris ya tu, Pak. Goncing Inggris ini tu, lagi ukur pani barrajanna bau ya, lagi puta ko bakkai. Kemudian engka tau tu panitia goncing pas, ciddi mini sana jama, mappatuo lampu bawang, iya nalo mappatuo radio, tappa masola radio e. Iya nalo mastela mi, tappa salah-salah, tappa storing. Jadi ciddi bajamanna, mappatuo lampu mi bawang, si pada paddeang, selesai. Engka to panitia mako tu, engka to tu panitia goncing pokah. Ega yaseng, suro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai, bisa masola gitu patu. Dega, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua mi engka sitau, iya mi ko pembentukan panitia, te si mappambubarang. Gitu. Maddupa-dupa tu, jadi iya tu tau lino e, Pak. Aja moko to mala pengurus patama manemia. Ketukong ketu dan maroroa. Jadi, tetap makotiha. Engka to tu tau ko tu toli siap protes-protes. Nah, tapi de to je na protes maga, ma de pina pemanna nak nana. Pura pi rapat te nasu na toli makai kebicaranna. Padahal wettunna rapat te den mette. Engka to tau mako tu, mapeddi isi na taro. Gitu. Nasaba magi na koro makalelai rita magi na ko, engka to tau ko tu cia perubahan. Engka gaga mi bangun asai pakko banno itu jaga gunana itu. Itu makanya jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupa. Jadi itu apa ya makkedaka, iya tu tau ma engka tu tau kasi, nangga biasa mi ko engka masalah, engka tu tau stres ko engka masalah. Apalagi ko masigi makko yurusu ai maka tega Pak Nun. Jadi panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manenna, manenna amakko bawanni, tangkalingi makkeda, "Oh, makko asiro pangelorenna." Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigitta. Pak, ko to me macce masigi, ke makkeda pacce putih, atau makkeda cek kudara, atau makkeda cek ridi. Apa pada leang? Itu, ina masigi, na iya kenro-kenro, itu ampai de nakkeda kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. De nakkeda kepala tu, Pak, iko makkeda kepala, polokkui ulunna, alena tentukangi maccoba mi tauwe. Iya ko makkedai ketua, iyanatu sipulungi jo rapat, assele rapat e paipigau. Ite gare, makkeda tu te kepala desa, de nakkeda ketua desa. Apa pak desa tentukangi. Makkeda tu te kepala tukang, de nakkeda ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana podang anak gurunna kada pakkui he. Jadi itu, iyo, maka apa tu ketua pembangunan mancaji kepala. Dega pokokna rapat te nasaja bawanna. Iya pa pattentui. Tania iya tu de mei passu tau bakko itu. Itu bettuanna, oke. Jadi Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu Pak, makko metiwi tu masigi Pak, ya ko de na berubah panitia lai romba. Nangka masigi tuli monro wi makkuaro. Itu, iya, de na berubah panitia lai romba, apa de metto na paja tama dalle na masigi. Iya. Luar biasa masigitta, tajagaiwi, pabbere jana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja deni taripalla. Pak, itu ya masigi ri laleng ko kada aja nu taripalla supaya ko leppang itu manyameng maparkir oto. Deni naleppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makkiro. Pak, magi je palla de to je nalawai, wita te tau mi nalawa palla. Ya ko panga dena nalawai ko palla. Dena itu. Ya nantu ampe ko BTN, puah, itu bola BTN palla nangka 3 meter la yase nappa taria pukaca na de to je nangka mesti runtu bali bolamu. Gitu. Tapi de, pasana mo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedda nasisseng. Mate pi bali bolana nasala mate yanu pada 50 malasa. Itu ko BTN itu tanai ni gare makkeda niga bola ro nakkeda gissengi. Iya, poko makkeda engka tau sappa, assaja lalo nasenna tapau, nomoro'na banna bolana nappa naruntu. Iya, jadi majatu itu monro ko BTN, Pak. Majatu. Nasissa-sissa tau. Jadi, de' gaga silaturahmi mana, Pak, magi aja nangka. Sini nawita BTN utamai makko mana. Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladda manako yitai. Itu, tapi de' to gakko anu, de' to gakko rappang. Anu lo tasalo. Kemudian, makkedaka onna engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkeda aja tasalai masigi ko de' namasiang. Weh. Ini tette 2. Hah? Dewa jangi. Oh, baru 5.30. De, iya nyuruh jangi, yolo kuita bedi tette 2 jadi. Iya. Makkuani ro kapa masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka, natanai ka, makkeda magi ro masigi e, na makkeda de' gaga janna. Dari engka masigi tallima janna. Engka toi yolo, engka toi monri. Mettu ita masigi, Pak, makai gajang. Ja pakkatobba kapa ye. Pak, engka toje tu pakkatobba maka tengnga napa selesai. Katellu tai katulu-tulu depa napaja. Iya, itu. Ja paccarama na iya, nataro memang ni malessi. Makanya waktu-waktu istimewa, aja tasalai masigi ko depa namasiang supaya malomo dalle tata urusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi itu makkokko apa, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar iyaro ilmu hikmah, de' je ro napahangi. Makkedai Nabitta, "Iyako macella'i matanna essoe, suro maneng wija-wijammu tamai laleng bolae, aja na naccule saliweng. Tutu'i tange'mu ko macella'i matanna essoe melo labu, apa okkoni tonroanna jingnge massu." Naiya na monri makkokko nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie. Samse gare. Setang. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangnge kongka sope, iyanatu ampe Nabitta kongka sabbo pakeanna teppa najai. Iya tu sia makkokko anak muda siba anak dara magi nappai sope-sope sulara'na. Ye, sulara leppi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal natten Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge. Ko to pake anu sope. Naiya anak dara e makkokko nappani asope, agaga nappani napuji napake. Tegere, engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na to lia mopa ro napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng, itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng itu lima la yolo. Engka bale ko engka manu okoro, pada eskapatore lima na maliweng mako. Kato tau manre mako tu. De. Iye, magai nasaba iya ko malliwengi makkoro makkeda murusu padalle'mu nappa wedding mulolongang. Tapi iya ko ko yolomu muala, tauwe murusuka ko dalle'mu. Jadi itu untuk ampe itu matotta dolo paribaki. Ko engka tamunna apa weddingi putara. Ya, de' nattekka limae. Kapo tu tobo, maka bila limanna pada bekkoe. Iya. Makkunrai itu ko majjello, iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna, sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Pa itu makkunrai bettu tu paddoangenna digallau. Yo porone maderri mo tasakka-sakka. Tu makkunrai empai majjello indo limanna, makkeada tu indo limanna. Napake. Manre makkunrai, de' nawedding nabukka timunna ko makkemi itutu. Sumpanna mi laleng. De' nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru ilakkaina matteru e. Iya, pa tu timunna ro makkunrai ase e ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro maksudna. Pa engka apa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, de' nakko itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya yang magi nyaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkedami pemmali, de' nakkeda haram. Jadi ko makkeda te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkeda iya ko mupigau'i, de' mumadosa, cuma napengaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkeda pemmali sanre ko do pintue, engka metto ko kitab Imam Sarnuji. Magai, nakunrui dalle. Yallullukeng anu ipakewe nakunrui dalle. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero, termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampe to matoatta dulu, gapa pemmalinna. Itu, de wedding massarri ko wenni, engka memang to nak guru, engka. Umabbaca mana, mabbaca mana, nappa ulolongeng makkeda iya mana na biasa tomatoatta riolo nampara makkeda pemmali ne pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda. Ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampangi pakai kalimat bid'ah. Kita pakai kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah, cappa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tama masigi na aje atau tetap pala yolo sunnah, iya ko aje abiota makruh asenna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na lima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerro iya tu, apa sunnahna jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajjenne ki jolo. Mega apa to mabbuta taru. Mabbila melomi. Itu, iyanatu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak sunnahnya berwudu. Meki mattoba ajjenne ki supaya ro kanukui laga ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tetto si majjenne. Karena wudu adalah ibadah, sedangkan orang haid itu tidak bisa pakai. Jadi di makkunrai ko halangan aja tajjenne, melo matinro majjenne aja, aja pi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangannya dia memang paccing. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banare aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Dia ukoro newe dalam keadaan junub, de marigaga. Magi ni suroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddu kammai baineta, na berhubungangi, na takko monro darah, matengnga tu mabbicara bija-bija. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena, de namakanja pertumbuhan tulanna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, iya nengka anak 7 taunni natuli makkedami amma, appa, lanro cakkaruddu iya tu. Iyanatu. Jadi iyanatu nakkeda hati-hati, tapi tau matoae ka dena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro ajenneki. Itu natu na mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro wa guru-guru, oh, yang kemana ni anak pemalemi. Cakkaruddu ko aja berhubungan nasaba metta tu nappa mabbicara wijammu. Yang kedua, muteddu i bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okkoni tu namaderi mate laleng pettang anak. Maliwasengi atau berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu jadi makanja metto pa keadaangnge. Itu jadi ya, sampai makkeda aja na sembarang menre. Makanjaki itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu nola. Apalagi ko berhubungan. Jadi engka mana tu? Iyanatu ampai banyak termasuk imangnge tu imangnge. Pak, itu imangnge yaleng keistimewaan millau doang isana kampung, empa yaseng imang. Illau doang, jadi imangnge aja na tuli doa sendiri, aja tuli ni, pada ro ko Allahumma ajirna. Itu ro, illau doang isana kampung aja ni, ya bahadere mabbere jama, cedde ladda ni tu ko mabbere jama, matillau doang, illau doang maneng isana kampung. Ita baca Allahumma ajirna, tapacco maneng, aja takkeda Allahumma ajirni. Pangka tu tu imam makkedani Allahumma ajirni, alena ba metta masuruga, imakkunru iya tu. Itu apa engka mana tu tomatoae, Allahumma ajirna. Iya pe ko tania makmutta ta tillau doang, Allahumma ajirna. Indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagai alemu siba keluargamu dari api neraka. Nah itu Allahumma ajirna, makkeda neraka purang Nabitta, iya ko nabacamui ummakmu Muhammad akkatellu atau kepitu, iya tutu i pintukku na de natama. Engka tu pallacakna pintuna neraka. Jadi makkeda neraka, iya ko munabaca, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongangi ko de tatama suruga. Itu nangka napaddoangengngi, terutama pabbangnge, Pak. Kamu gigi pabbangnge koe? Alhamdulillah. De gacca wega appalanna pabbangnge. Engka haddesa dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangngi te sininna ro mangkalingangngi baik, ya, anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iyatu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe allona ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe allona. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba de'ga pabbang terlambat. Dia tu ga pabbang pura pi battai nangka. Iyo pu imangnge maderri mai pikka mattai nangka lolo. Itu. Iyana tu ampai mattajeng wettu. Jadi idi pabbangnge luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan gitu. Muazzin. Jadi sukkuruki Pak jama-jama marejji itu bang. Iya tu ampai ko masigi Pak, makanya ko mega-ega pabbang, aganna itellu supaya mega-ega tu tama suruga. Itu jadi iya, aganna itellu. Jadi menyameng tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Pak de toga Pak, Pak de nasempajang ni. Iya, de gaga. Iya, nappa ni ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampai iya koi masalah, puah, tappa makkeda. Itu ko pabbang sala makkeda, lessei. Gitu. Jadi manyameng itu bangnge ne mancaji imangnge. Kene wedding ipile, Pak, lebih rami mancaji pabbangnge ne mancaji imang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi, memakmurkan masjid, insya Allah jamin. Apalagi ko massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalao ko mellau masigi ko massumbang, Pak, engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de nengka nassempajang yanu, ko engka tau de nassempajang na tuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang, de mi natama. Ya kibuarami bola. Sabbara ko, Pak, de gaga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi upasangi jaga silaturahmi, aja na to sisala-sala, tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita itu siap bokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapitteni caleg ta makanja. Tiga tasa makanja, tapitteni. Aja na tapasa, tamakkeda majai anu aja. Tapitte makanja. Apa iya tu ko tungka makkeda majai makanja, iya pabbalu sampu mi itu. Iya. Pak, itu sitau de mana, de tu ga suku. Tapitte, tapi aja to sina melo pi waja na pitte. Mega to tu caleg toli mabbere ni golla kessi, mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapoda bani kada bawani to kasesi aja nene ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak, iya ko tanre itu, tapi de tamadosa tu. De namadosa. Makkeda kamaki kongka caleg massogo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de namadosa. Iya tu tau mabbere, de tu namadosa, tama mi ranaka. Kan makkedami haddesa arrasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, ko madosa wedding toba, iya ko naraka de ga tobana. Api naraka pabbissai. Makkiro. Jadi di mani kongka meki tama ranaka magampang, alabani kongka bawangi. Jadi itu caleg sitonganna nantarakangi gonci tama ranaka ko nabawangi lipa. Nande toje nangka buita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa katellu ipake nakiki. To pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyamessa. Iya, jadi de ga to angkana tu Pak cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak, de tu ga cidi jama-jama ngokko lino makanjala ada Pak. Sukses makaru tim sukses. Pak, namui kala punggawana sukses toh. Pak, tetap engka tawana. Iya, tapi de to gaga ko. Ya kongka tersinggung memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.